Дӕ бон хорз, Милана. Кӕй бон у, уый хорзӕх дӕ уӕд, Владик. Куыд диссаджы бон у, Владик! Не скъоламӕ скъолайы кӕрт хурбон уӕлдай рӕсугъд у, афтӕ нӕу? Уӕ, Милана, афтӕ у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма не скъолайы рӕсугъддӕр скъола нӕй. Разы дӕн. Фӕлӕ ӕгӕр бирӕ дзурӕм. Ныр уал нӕхи не мбӕстӕгтӕм базонгӕ кӕнӕм, ӕмӕ уӕд стӕй ӕрдзурдзыстӕм не скъолайы цард ӕмӕ историйыл. Ӕз дӕн Джиоты Милана, Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уӕдӕ ӕз та дӕн дӕсӕм къласы ахуырдзау Хуыбиаты Владислав. Тынг хорз. Уӕдӕ цалынмӕ не скъолайы историйыл ӕрдзурӕм, уӕдмӕ мӕ фӕнды дыууӕ ныхасы зӕгъын не скъолайы кӕрты цы цыртдзӕвӕн и, уый тыххӕй. Ацы цырт у Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты номыл. Ӕрхӕццӕ нӕм кӕны Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бон. Не скъолайы рауагъдонтӕй бирӕтӕ сӕ хъӕбатыры кой абоны онг дӕр хъуыстгонд у, ӕмӕ сӕ кой ма ркӕнӕм, уый раст нӕ уыдзӕн. Не скъолайы рауагъдонтӕ ӕмӕ ӕппӕт хъӕубӕстӕй райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ ацыдысты 152 цырддзаст лӕппуйӕ фылдӕр. Хъыгагӕн, уыдонӕй сӕ фылдӕр нал ӕрӕздӕхтысты сӕрӕгасӕй сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Алкӕй кой сӕ кӕм ракӕндзыстӕм, Владик? Фӕлӕ мӕ фӕнды Тедиты бинонты тыххӕй зӕгъын. Ӕртӕ цӕргӕс лӕппуйӕ иу дӕр нал ӕрӕздӕхт йӕ хъӕубӕстӕм. Хъӕбатырӕй фӕмардысты. Не скъолайы рауагъдонтӕй ма ӕртыгай ӕфсымӕртӕй ацыдысты Медойтӕй дӕр, Хацыртӕй дӕр, Саулохтӕй дӕр, Фӕрниатӕй дӕр ӕмӕ Жабитӕй дӕр. Уӕззау рӕстӕг уыдис. 1945 45 азты хӕсты не скъолайы рауагъдонтӕ цы хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, уыдон се ппӕт мах нӕ фӕнымайдзыстӕм. Цъунары скъола у нӕ республикӕйы иуыл рагондӕр скъолатӕй сӕ иу. Скъолайы дуӕрттӕ фыццаг хатт байгом кодта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн 1897 азы. Ацы аз не скъолайы ӕххӕст кӕны 126 азы. Бӕргӕ хорз уыдаид, куы йын сарӕзтаиккам 125 азы юбилей, фӕлӕ нын цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст. 1897 азы Цъунары цы скъола конд ӕрцыд, уым фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Гулиты Ефим Сыбайы хъӕуӕй. Гулиты Ефимы фӕстӕ ахуыргӕнӕгӕй куыста аргъуаны кусӕг Тедеты Бетъре. Уый ма уыд ӕхсӕнадон кусӕг дӕр. Йӕ къухбавӕрд ис 1907 азы газет Ног царды мыхуыры рауагъды дӕр. Абоны бон дӕр ма йӕ кой фӕкӕнынц, фӕбарынц ӕй ныры цӕттӕ ахуыргӕнджытимӕ. Йӕ хорз куыст фӕбӕрӕг йӕ ахуырдзаутыл. Уыдонӕй бирӕтӕ ссисты стыр лӕгтӕ. Зӕгъӕм, Джиоты Сослан ссис полковник, йӕ хӕс ӕххӕст кодта горӕт Бресты. Хаситы Никифор Никъайы фырт куыста горӕт Казаны инженерӕй. Цыхуырбаты Александр хорзӕхджын ӕрцыди Ленины орденӕй йӕ хорз куысты тыххӕй. Рӕстӕг ивта, адӕм размӕ цыдысты, ахуырмӕ сӕ хъус ноджы тынгдӕр ӕрдардтой. 1997 азы Хуссар Ирыстоны районты скъолатӕ аразыны фӕнд скодтой. Бирӕ тӕрхон фӕкодтой Владик скъола кӕм саразой, Знауыры районы ӕви Цхинвалы районы. Уӕд зӕххытӕ уыдысты адӕмы къухты, ӕмӕ йӕ зӕхх раттыныл ничи разы кодта скъолайы арӕзтадӕн. Фӕлӕ уӕд нӕ хъӕубӕстаг Мамиты Дауыт йӕ зӕххӕй балӕвар кодта иу гектар. Скъола арӕзт ӕрцыд 1928 азы. Скъола арӕзт ӕрцыд фылдӕр хъӕубӕстӕн сӕхи фӕрӕзтӕй. Уыцы аз скъола ссис авдазон. Йӕ сӕргълӕууӕг уыдис Харебаты Ясон Кузьмайы фырт. 1935-ӕм ахуыр аз скъола авдазонӕй ахызт астӕуккаг ахуырадон скъоламӕ. 1937-ӕм ахуыр аз скъолайы уыди фараст рауагъдоны. Скъолайы хорз куыст кӕй цыд, уый фӕбӕрӕг фараст рауагъдонӕй авд уыдысты, хорз бӕрӕггӕнӕнтыл йе скъола чи фӕвӕййы, ахӕмтӕ. Ӕвӕдза, тынг хъӕздыг истори ис не скъолайӕн, Милана. Разы дӕн, фӕлӕ нын сӕ сӕйраг цаутимӕ ӕнӕбазонгӕ нӕй. Советон дуджы скъола фӕхуыздӕр кодтой. 1957 азы сарӕзтой ног, рӕсугъд, ахуыры алы домӕнтӕн дӕр дзуапп чи лӕвӕрдта, ахӕм дыууӕуӕладзыгон скъола. Фӕкуыста 2008 азмӕ. 2008 азы нӕм гуырдзыйы тугцъиртӕ куы рбабырстой, уӕд нын комкоммӕ тъанчъыхстӕй нӕ рӕсугъд скъола ныппырх кодтой. Фӕлӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ куыст нӕ ныууагътой. Цалдӕр азы дӕргъы ахуыр кодтам уыцы пырх скъолайы. 2014 азы нын сарӕзтой мӕнӕ ацы диссаджы рӕсугъд ӕмӕ уарзон скъола. Уый йӕ дуӕрттӕ бакодта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Владик, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ махӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр скъола нӕй. Ой, Милана, ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Скъолайӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс сты йӕ ахуырдзаутӕ, йӕ рауагъдонтӕ. Фӕлӕ рӕстӕг афтӕ ӕрдомдта, ӕмӕ не скъолайы рауагъдонтӕ рахызтысты цалдӕр хӕсты сӕрты. Бирӕтӕ сӕ хъӕбатырӕй фӕмард сты. 1989 науӕдз дыккӕгӕм азы Хуыбиаты Ирбег, Хацырты Нудар, Хуыбиаты Сереж, Лохты Георги, Жора. 2008 азы Томайты Ӕхсар, Мӕлдзыгаты Джемал, Мамиты Петр, Мамиты Тамара ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр не скъолайы рауагъдон Лохты Алим Къокъош рӕстдзинадыл тохгӕнгӕйӕ Украинӕйы зӕххыл фӕмард. Хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы президенттӕй Владимир Владимиры фырт Путинӕй ордена Мужества. Ӕмӕ Милана Ирыстоны уӕлдӕр хорзӕх уацамонгӕйӕ. Уӕдӕ ныр та нӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты куы акӕнӕм, уыдон ахуыр кӕнынц фыццаг уӕладзыджы галиу фарс. Уӕдӕ базонгӕм цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмӕ сӕ Къостайы тыххӕй афӕрсӕм. Бар уӕм ис? Уӕ бонтӕ хорз! Сывӕллӕттӕ, Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕнут ӕмӕ ма нын ӕй зӕгъут, чи нын у Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста? Настя, зӕгъ ма нын ӕй. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста у зынгӕ ирон фыссӕг, ирон аив литературӕйы бындурӕвӕрӕг, фыццаг ирон нывгӕнӕг. Сывӕллӕттӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтимӕ зонгӕ чи у? Халон. Халон халонмӕ тӕхы, халон халонӕн зӕгъы: Халон, цӕй ма ныр цы хӕрӕм, сихорӕн амал цы скӕнӕм? Дзуры йӕм фӕстӕмӕ халон, сихор нын цӕттӕ абон, Терчы былтӕ хъӕугӕрон ауыгъдӕй лӕууы мӕ хъалон. Кӕй ма фӕнды радзурын? Аслан. Аланты фӕлтӕртӕ, цӕйут ӕфсымӕртӕ, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй, рӕстдзинад уарзонӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, гъей мардзӕ магуса, фесӕф нӕ вӕндаг. Хорзӕй баззайут, бӕдӕйнаг сывӕллӕттӕ стут. Уӕдӕ фӕуазӕг уӕм ӕндӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕм дӕр. Уӕ бонтӕ хорз, сывӕллӕттӕ! Нӕ чысыл сабитӕ, зӕгъут-ма мын ӕй, ирон сфӕлдыстадӕй цытӕ зонут? Тагъддзуринӕгтӕ, ирхӕфсӕнтӕ, аргъӕуттӕ. Ӕмӕ адӕмы сфӕлдыстадӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ирхӕфсӕнтӕ. Худӕг у уӕхӕнӕс, фенут ӕй уӕхӕдӕг, куыдзы уынгмӕ суры, джитъри, дам, ма куры, гӕды ныццавта, ме хсыр, дам, мын давта, хуы дӕр фӕтӕры, сугтӕ, дам, фӕхӕры, гогыз ӕмӕ хъазы тъӕпп кӕны йӕ разӕй, къамбецы, дам, надтой, хос, дам, ын нӕ радтой, Диссаг у уӕхӕнӕс, фенат ӕй уӕхӕдӕг. Ӕмӕ нын ды та цы радзурдзынӕ? Кӕсаг хӕфс ӕмӕ цъиусур. Кӕсаг хӕфс ӕмӕ цъиусур денджызӕй ластой иу дур, сӕ фӕнд иу нӕ уыдис. Кӕсаг донмӕ хӕцыдис, хӕфсӕй ласта сурырдӕм, цъиусур та йӕ хурырдӕм. Абон дӕр ма уӕд цы дур денджызы ис, уӕ мӕ хур. Ды та нын цы зӕгъдзынӕ? Ӕмдзӕвгӕ. Ӕз арӕх хъусын, не взаг, дам, сӕфдзӕни. Нӕ мӕ уырны, гъе уымӕн уӕвӕн нӕй. Уанцтоныл рухстаугӕ цӕрдзӕни, уӕларвон хурау а зӕххыл фӕрнӕй. Цыдысты балцы Нарты гуыппырсартӕ. Сӕ тохы зард цы взагыл нӕрыд дард, цы взагыл кодтой зӕдтимӕ уынаффӕ, Хуыцауы раз цы взагыл хордтой ард? Гъе уыцы взаг куыд бамынӕг уа абон, куыд хъуамӕ сисӕм не взагыл нӕ къух? Ирон ӕвзаг сыгъзӕрин мырты суадон, ӕнӕ дӕ мах стӕм хуры рухсӕй цух. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ сымахӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр зонут, Мамиты Гиго дӕр кӕй уыдис нӕхи хъӕуккаг, Къостайы хъӕуккаг ӕмӕ кӕй фӕцис нӕхи скъола. Стӕй дарддӕр ацыдис ахуырмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ. Уым сахуыр кодта ӕмӕ йӕ хӕсты рӕстӕг ӕрыййӕфта службӕйы. Фӕслужбӕ кодта 1949 азы иӕнгты. Стӕй куы рцыдис, уӕд та ногӕй ацыдис ӕмӕ бахъахъхъӕдта кандидаты диссертаци. Бирӕ азты куыста нӕхимӕ лекторӕй. Уый сымах нӕмӕнгӕй хъуамӕ зонат. Не скъолайы фыццаг уӕладзыджы астӕуккаг хайтаны ис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Зоныс, Вадик, 2017 азы фыццаг скъола рӕвдауӕндон Цъунары кӕй сарӕзтой, уый? Зонын, Милана, зонын. Уыдонмӕ дӕр фӕуазӕг уӕм. Фӕуазӕг уӕм. Мӕнӕ мӕнӕ чысыл хуртӕ куыд рӕсугъд стут. Владик, уӕдӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц рӕвдауӕндонмӕ нӕ чысыл хуртӕ. Ой, Милана. Владик скъолайы хӕрӕндонмӕ цӕуын тынг бирӕ уарзын, тынг хӕрзад ӕмӕ дзаджджын хӕринӕгтӕ нын дзы аразынц. 13 азы кусыс ацы скъолайы ӕмӕ дӕуӕн бирӕ мысинӕгтӕ уыдзӕнис. Ой, ислам тынг бирӕ рауагъдадтӕ нӕм уыдис. 13 азы мидӕг тынг хорз сывӕллӕттӕ тынг мын-иу ӕххуыс кодтой алы ран, алы хатт дӕр. Картофтӕ мын-иу бастыгътой, мӕ мигӕнӕнтӕ мын-иу ныхсадтой, стъолтӕ мын-иу ныссӕрфтой. Мӕ сӕ арӕх мысын ӕмӕ ма сӕ иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр алы хатт дӕр рымысын. Владик, ныр та схизӕм дыккаг уӕладзыгмӕ. Нӕ ахуыргӕнджытӕ кӕм бадынц, уырдӕм. Дӕ ныфс хӕссыс бахизынмӕ? Ӕнӕ бахизгӕнӕн нӕй Милана. Бар уӕм ис? Здравствуйте. Ацы кабинеты та нӕ ахуыргӕнджытӕ кусынц ӕмӕ нӕ ӕвгъау кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Нелли Александры чызг, уӕ коллективы тыххӕй ма нын радзурут. Нӕ коллектив у тынг хорз коллектив. Уӕлдайдӕр дзы куы вӕййы сгуыхт ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ зонд амонынц кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Нӕ коллективы ис ахӕм ахуыргӕнӕг, кӕцы каст фӕци, ахуыр фӕци не скъола мӕ институты фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыди кусынмӕ не скъоламӕ. Уый у Хуыбиаты Зоя Сардионы чызг. Хуыбиаты Зоя Сардионы чызг у сгуыхт ахуыргӕнӕг, ахуырады кадджын кусӕг, куысты ветеран. Бирӕ азты кусы ам, фӕндзай цыппар азы кусы ахуыргӕнӕгӕй. Хӕуцы фӕндзай цыппар азӕй та 30 азы бӕрц кусы, фӕкуыста директорӕй, скъолайы директорӕй. Илона, цӕй йӕхи дӕр ын афӕрсӕм. Зоя Сардионы чызг, сымах та нын цытӕ зӕгъдзыстут не скъолайы тыххӕй? Не скъолайы тыххӕй бирӕ дзурӕн и, фӕлӕ чыбыртӕй зӕгъджыстӕм хӕуи. Не скъола алы хатт дӕр уыди размӕсыд скъола. Нӕ выпускниктӕй мах размӕ чи фӕци, уыдонӕй дӕр и бирӕ номдзыд лӕгтӕ, полковниктӕ, ахуыргӕндтӕ. Абон не скъолайӕн йӕ хорздзинӕдтӕй иу у, нӕ выпускниктӕй тынг бирӕ кусы ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ сты ахуыргӕнджытӕ уырыссагӕй зӕгъӕм, на уровне. Куыд ӕмбӕлы ахӕмтӕ? Олег Тыбылты. Мӕнӕ хицӕн куы кӕсӕм Сюзанна Джиоты, Роберт Хуыбиаты, иуылдӕр сты нӕхи рауагъдонтӕ. Хӕудон иуылдӕр скъола фесты хорзӕй, фесты институттӕ ӕмӕ кусын чабунам. Мӕ рӕстӕджы сыгъзӕрин майданыл фӕци иу Козаева Ирина, мӕ ӕвзист медалыл та фӕци Гӕззаты Таймураз. Дыууӕ метры дӕргъӕн лӕппу уыди мӕ уымӕй ӕгъдауджындӕр, гӕнӕн нал уыди ӕндӕр горӕты кусы, органты кусы мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон хорз лӕппу. Нӕ выпускнитӕй стӕм хатт загътам, кӕддӕр афтӕст у, мӕн амӕн нӕ бӕззы йе гъдау, йӕ характер. Фылдӕр нӕм и дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, абоны онг, абоны онг. Ахуыр алкӕй бон ӕмхуызон нӕу, Нӕ гӕнӕн мӕ иуылдӕр отличниктӕ уой, хорошисттӕ уой, фӕлӕ ӕгъдау сӕхицӕй кӕнгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ ис. Тыбыл Толик нӕ, нӕ директор уыди ӕмӕ йын ис дыууӕ фсымӕры. Усы фсымӕртӕй Цъунары скъола фесты мӕ иу у Москвайы Бауманскийы лектор. Мамиты Григорий дӕр у нӕ ученик. Буш стӕм, нӕ ученик уымӕн успехтӕй. Йе фсымӕр Суслан кафе Зӕджыхъӕуы кафыди, ендӕр кафы ахуыргӕнӕг у кафджытӕн, уымӕй дӕр гордимся. Уымӕн ӕмӕ хъӕуон сывӕллон афтиахи рахӕсса мӕ Зӕджыхъӕуы солист куы уӕд хорз. Мӕнӕ нӕ музыкант Сӕрмӕт, Сӕрмӕт Къабисов, уӕдӕ ма сывӕййы фӕси музыкальный Цъунары скъолайӕ рацыди, мӕ фӕсины ма Цхинвалы музыкальный образовани растасте дарддӕр, дарддӕр мӕ волости Москвайы фӕси ссыди мӕ бирӕ куысты ни, фӕлӕ мах не сохтам. Цалдӕр музыкайы урок нӕм имӕ сӕ хъуамӕ дӕттой, уӕдӕ куыд? Не скъолайы дыккаг уӕладзыджы астӕуккаг хайтаны ис нывгӕнӕны студи. Студи йӕ куыст фӕкӕны фӕсурокты. Аннӕ, цы ныв кӕныс ды та? Истытӕ ма нын радзур дӕ нывы тыххӕй. Ӕз ныв кӕнын Чеселты комы. Ӕмӕ ныв кӕнын мӕнӕ нын церков дӕр и. Мӕ уый хъуамӕ уӕлӕмӕ хохмӕ ссӕуӕм. Мӕ уырдӕм фӕсӕмбӕлдӕм иуылимӕ. Мӕ мӕ фӕнды сныв кӕнын, цӕмӕй мын напомнить баззайа. Ныр та сыхаг хатӕнмӕ бахизӕм, уым дӕр сты нывгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ фенӕм, уыдон та цы кусынц. Студийы нӕм кусынц Хуссар Ирыстоны адӕмон ӕмӕ сгуыхт нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барис Сардионы фырт, сгуыхт нывгӕнӕг Хуыбиаты Роберт Хаджумары фырт ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнӕг Зӕгъойты Игнат Валентины фырт. Хуыбиаты Роберт Хаджумары фырт, цы нын зӕгъдзыстут? Мӕн зӕгъинӕгтӕ бирӕ ис, фӕлӕ мах кусӕм, мӕнӕ сывӕллӕтты куыд уынут, уӕхӕдӕг афтӕмӕй сӕ ныв кӕнын ахуыр кӕнӕм. Ныв кӕнынадӕн сывӕллонӕн ис стыр нысаниуӕг. Йӕ миддули, йӕ хъуыды сыгъдӕг кӕны ӕмӕ афтӕ кӕсы. Орхӕн Абушухӕумӕ не студия ис дыууӕ коры сывӕллӕттӕ. Кӕстӕр кор, кӕсытӕ цыппӕрӕм къласӕй ӕхсӕзӕм къласы иу кормӕ рабародзысты ӕмӕ хистӕр коры группа. Владик, ӕмӕ ды уый зоныс, сӕрысуангӕй абоны онг не скъолайы дыууын сӕргълӕууӕджы кӕй уыдис? Ой, Милана, зонын. Уыдон сты Гулиты Ефим, Харебаты Ясон Кузьмайы фырт, Цхуырбаты Александр Петрийы фырт, Санахъоты Гриша, Дзасохты Александр Григоры фырт. Цхуырбаты Софья Батрадзы чызг, Томайты Сардион Давиды фырт, Чилӕхсаты Феня, Медойты Леонид Давиды фырт. Хетӕгкаты Дмитрий Александры фырт, Хаситы Анна Николозы чызг, Джиоты Шалва Баграты фырт, Битеты Георгий Константины фырт, Джиоты Илья Павелы фырт. Къацты Сергий Валерийы фырт, кӕцы фӕкуыста дыууын цыппар азы. Тыбылты Тузар Самсоны фырт. Хуыбиаты Зоя Сардионы чызг, абон дӕр нын у куырыхон зондамонӕг. Тыбылты Алексей Тузары фырт ӕмӕ нӕ ныры директор Плиты Заира Геннадийы чызг. Владик, ныр та фӕуазӕг уӕм актон залмӕ. Можно кафе? Наверное, это кафе. Фенӕм химияйы кабинеты опыттӕ куыд аразынц, уый. Фенӕм. Бар уӕм ис? Цыдӕр та аразут, фенын нын сӕ кӕндзыстут махӕн дӕр. Ӕз арӕзтджан опит вулкан Беткира. Мӕ тӕккӕ сорочыстӕм. Къумор кӕнӕ Къумор кӕнӕ амони. Ницы ныгуыпп кӕндзӕн. Мӕн ахӕм уыдис не скъолайы истори. Хӕрзӕхсӕв ут!